729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan KBP o Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, alas 5:05 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran ka News Base Mega Force Patrol. Asin kan pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Kuya Jomar Bien. Salamat Nicole, maray na hapon sa Dagdag na Bareta. Walo na naman ang negosyo digdi sa Primer Distrito Canalbay ang binisita kan SSS Social Security System Tobacco Office. May koneksyon sa race o itong run after contribution evaders na kampanya ka na unambitan na opisina. Initangani na parumdumon ang walong mga negosyante ini kan tendang obligasyon sa SSS maging sa tendang mga empleyado. Ang mga biniresita kasubago kan SSS team iyon na duwang negosyo sa Banwaan kan malilipot asin anong na negosyo sa Banwaan kan pakakay. Sinabi ni Madam Susana Malubag kan pangayo kan SSS office digdi sa Ciudad kan Tabaco na in kaso ang anong na negosyo ini magrehistro kan sa indang negosyo asin bayadan ang sa mga arrears kan sa indang mga empleyado ang makikinabang digdi iyo ang 32 na mga empleyado asin pwedeng makakolekta ng 130,000 pesos na binibong raise kasubago apwera kay Malubag kay Ribaman ang legal officer kan Luzon Bicol Legal Division na si Attorney Danilo Ayo para iyon ang kapaliwanag sa mga employers kan sa ilang mga obligasyon sa empleyado asin SSS. Yan ang report. Yomar Bien, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Salamat Kuya Jomar Bien. Dagdagantaan bulos ka detalles kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Kuya Joshua Bino. Yes, salamat Nicole. Hello. Yes, salamat Nicole. Maray na hapon sa mga parantabay. Nagkakantidad ng sobra 76,000 pesos ng mga health commodities ang formal mo niya na naresidi kan Rural Health Unit o kaya RHU kan Tigaon, Camarines Sur, tabang ini halik sa Department of Health o kaya DOH digdi sa Bicol Region. Pinag-turnover ini ngunya na aldaw Nobyembre 21, 2025 bilang dagdag na tabang para sa mga naapektaran kan o menaging Super Typhoon Uwan. Nagkatira sa mga kasabay duman sa tinadarang tabang, iyon mga bulong, water purification tablet, mga water container, may kasabay man na hygiene kit, surgical mask, breastfeeding kit, asin na iba pang mga pangangaipo kung sa personal ining pinag-turnover kan Public Health Preparedness and Response Unit kan DOH Bicol. Panagos mo niyan, nasabi ng ahensya sa pagkipagtabangan sa manlaylaing ng mga lokal na gobyerno digdi sa Bicol Region, tanganing aramon kung ano pa ibang pangangaipo kan mga apektadong probinsya, apektadong mga munisipalidad kan uminaging kalamidad. Dagdag na bareta, Joshua Bino, TCGB. Salamat Kuya Joshua. Para sa mga dagdag na detalyes kan bareta sa lado nasyonal, posibleng mahampang sa kasong plunder
anti-graft o indirect bribery sinda dating House Speaker Martin Romualdez asin dating ako Bicol Representative Saldico in kaso mahilinganin matibay na ebidensya kan Independent Commission for Infrastructure o ICI asin DPWH may kinaaraman sa anomalya sa flood control projects. Sigun kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., isusumiti na kan ICI asin DPWH sa Ombudsman ang gabos na nakalap na impormasyon may kinaaraman sa kontrobersiya. Malinaw man ang proseso asin kung may ebidensya, Ombudsman ang mag-iimbestigar. Kapag napatunayang magabat ang kapot na impormasyon, pwede nang sa angatanin magabat na kaso ang duwang dating kongresista. Kumpiyansa si Marcos na mautob ang Ombudsman sa mandato kaini asin susundan ang direksyon na ipigtuturo kan ebidensya. Pag-aadala na kan Office of the Ombudsman ang pagsasaangat din kaso laban kina dating Speaker Martin Romualdez asin dating Congressman Saldico. Kasunod din kan pagrekomendar kan Department of Public Works and Highways o DPWH asin Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman nin plunder charges asin iba pang kaso kina Romualdez asin ko. Katakod kan maanumalyang flood control projects. Sigon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, matapos ang budget deliberations sa plenaryo, hararom nindang i-evaluate ang laman kan rekomendasyon asin mga attached documents tanga ni aram ninda kung ano ang mga aksyon asin lakdang na dapat gibuhon. Pigduon ni Remulla, importanteng nakabase sinda sa ebidensya sa pagsaangat nin kaso asin ipapasairaro muna sa fact-finding ang mga nilalaman kan ipigsumitir kan DPWH asin ICI bago iniisalang sa preliminary investigation. Sinabi pa ni Remulla na sa Lunes pa niya mai-evaluate ang isinumiteng rekomendasyon dahil ang pagkatapos kan budget hearing may iba pa siyang function na aantenderan. Ipigsiguro man ni Remulla na may mga masasaangatan sila ng kaso katakod kan flood control project anomalies bago matapos ang taon. Dakula ang naging papel kan sworn affidavit kan whistleblower na si Sergeant Orly Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee manungod sa flood control anomaly. Ina sinabi ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon matapos ang rekomendasyon kaini sa Office of the Ombudsman para sa angatan ng kaso si dating House Speaker Martin Romualdez asin dating ako Bicol Representative Saldico. Sigon kay DPWH Secretary Vince Dizon, para sa abogado kan Independent Commission for Infrastructure o ICI, ang sworn testimony ni Sergeant Guteza kontra sa ginibong video ni Saldico na daiman pinagsumpaan. Dagdag pa ni Dizon, apera sa gabos na isinumitir sa Ombudsman na mga alleged contract kan mga nasabing kongresista, magiging dagdag na ebidensya ang sinabi ni Orly Guteza. Magigiromduman na ipigbulgar ni Guteza ang pagdideliver kaininin male-maletang basura o ibig sabihon ang kwarta poko mas o menos 3 beses sa harong ni Ko asin Romualdez. Enot ng pinagdudahan ang kredibilidad ni Guteza matapos na magluwas ang reklamong falsification dahil sa pineke ang pirma sa notaryo kan sa iyang sinumpaang salaysay. Dai papabalikon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating Budget Secretary Amena Pangandaman para maghampang sa saindang pagdangog. Sigun kay ICI Chairman Andy Reyes sa aga, ang saindang iimitaran iyo si Budget Officer in Charge Secretary Rolando Toledo. Sinabi ni Andres katuyuhan kay ni natukaron ang pag-aadal sa budget process bagay na tinumbukman sa enot na paghampang ni Pangandaman sa komisyon. Matatandaan sinabi kang Malacanang na nagdimitir sa pwesto si Pangandaman dahil sa delikadesa sina Pangandaman as an Executive Secretary Lucas Bersamin matapos maimbelto sa flood control anomaly ang saindang kanya-kanyang opisina.
Isusunod na kan gobyerno na bawion sa 14 construction company ang kwartang nakurakot sa flood control scam. Sigon ni kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, matapos na maisubasta kan Bureau of Customs o BOC ang mga mamahalo na bihikulo kan mga diskaya na pinagtutubodang hali sa kwarta kan mga Pilipino. Sigon kay Castro, pinagbabantayan na ang 14 kumpanya asin masunod nang babawion sa mga ini ang kwartang nakulingbat sa maanumalyang proyekto. Sinabi ni Castro na desidido sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maibalik ang kwarta kan mga Pilipino hali sa mga maanumalyang flood control projects asin panimbagon ang mga imbelto. Magigirumduman na tulo sa 7 luxury cars kan pamilya Diskaya ang naipabakal kan BOC sa subasta kasuhapon kung saan pinaglalauman man na mapapabakal ang 7 sa kantidad na 103 milyones pesos na ireremit sa National Treasury. Mabeltaan detalles kan Bareta makalihis sa nagkapirang pagirumdom. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style, kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style, kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa mga detalles kan Bareta sa lado nasyonal naglansar nin hiro protesta ang grupo nin mga health workers sa hampang kan Department of Health o DOH sa Manila. Kasunod din kan pigsasabing mahiwasan na korupsyon sa gobyerno na sigun sa inda nakakaapektar sa sektor kan salud. Makosog na pinagkondenar ang mga salanggibo kan nagkapirang opisyal asin elihidong leader kan gobyerno na nagdadalanin pagsasakripisyo kan mga Pilipinong nangangaipuhan nin serbisyong pansalud sa saindang pigbabatikos o pigbatikos
o sa indang pigbatikos ang mga maanumalya asin palpak na ipinatindog na super health centers kung sa 300 sa 878 ang mantinidong non-operational. Kay bahan mandigdian mga nasayang na bakuna asin bulong na nasa lindong kan DOH matapos ining mag-expire na dapat na-distribuer asin naggamit kan mga pasyente. Suportado man kan grupo ang pagsaangat nin kaso laban kay DOH Secretary Ted Herbosa katakod kan unexplained fund releases na pigsasabing ipigtagama sana sa sweldo asin allowances kan mga health workers hindi insufisyenteng paliwanag kung paano ginamit ang pondo. Ipagpaliwanag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang National Irrigation Administration o NIA may kinaraman sa naaksayang o nasayang na pondo sa balog-balog multipurpose project sa Tarlac na sagkod sa ngunyan da ipa natatapos. Nahaadit si Lacson dahil sobra sa 7 bilyones pesos ang ipigtagama para sa proyekto magpuon 2015 sagkod 2020. Ang phase 2 kan proyekto na dapat natapos kan 2018 nagkakantidad nin 13.37 bilyones pesos. Ipinahayag ni Lacson na dakol na dapat ipaliwanag ang NIA dahil posibleng igwanin matinding anomalya sa implementasyon ng kan proyekto. Ipigbusol ni Senator Sherwin Win Gatchalian ang pagtangkas sa mga lump sum na items sa propwestong pondo ka National Irrigation Authority o NIA para sa masunod na taon. Enot ng tiniino ni Gatchalian, chairperson o na chairperson kan Senate Committee on Finance, ang mga lump sum asin bako detalyadong line items sa pondo kan NIA. Ang mga ini ang 10 bilyones pesos na kantidad ni National Irrigation Systems, Communal Irrigation Systems, kantidad ng 5 bilyones pesos. Iba pang irrigation systems sub-program na 630 milyones pesos. Extension as in expansion kan existing irrigation systems sub-program na 851 milyones pesos. Establishment kan pump irrigation sub-program na kantidad din 4 bilyones pesos asin 2 bilyones pesos nin special irrigation sub-program. Sigun kay Gatchalian, kabilugan ini nin 26 bilyones pesos na pondo para sa masunod na taon. Ipiglansar ngo niya na aldaw sa Mahiga Creek, Barangay Subangdako, Mandawi City, Cebu, ang upland kontrabaha na pinamayuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay bahan sa Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon matapos ang enot na rollout kaini sa Metro Manila ka Nobyembre 13. Sa irarom kan upland kontrabaha, gigibuhon kan gobyerno ang desiltation o pagpapahararom sa mga salog, creek asin estero. Kay man sa mga programa ang pagtangkas kan basura asin debris sa mga agyan kan tubig, pagpakaray kan mga pumping station, asin regular na paglilinig kan waterways tanga ni maibitaran ang pagbaha. Matapos ang kick-off event, nagpasiring man si Marcos sa 31st session kan Asia Pacific Regional Space Agency Forum kung saan pinaghururunan ang paggamit ng space technology, kay ang satellite data tanga ni masimbagan ang mga socio-economic challenges sa rehiyon, partikular na sa disaster management. Siniguro kan Bureau of Customs o Bureau of Corrections o Bucor na handaan sa indang kulungan o pasilidad para kay dating Bamban Mayor Alice Guo as inibapang individual. Sigun kay Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr., mahigpit ang seguridad na ipapaotob sa Correctional Institution for Women o CIW, kung saan ibabalyo si Guo matapos hatulang reclusion perpetua kan Pasig Regional Trial Court dahil sa disqualified o sa qualified human trafficking. Sinabi naman ni CIW Corrections Technical Superintendent Marjorie Ann Sanidad na nagbugtak na sindanin dagdag na Corrections Emergency Response Team para mamantinir ang kaayusan sa laog kan pasilidad.
Naglatag nin mosyon si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para magtinir sa female dormitory kan Pasig City Jail as hindi na magbalyo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Si Guo asin 7 iba pa iyo an hinatulang guilty kan Pasig RTC Branch 167 kan Nobyembre 20 sa kasong Qualified Human Trafficking. Pinatawan sindanin habang buhay na pagkakakulong, multang 2 milyones pesos kada kaso asin pagbabayad nin danyos sa mga biktima. Ang kaso may kinaraman sa operasyon kan sarong iligal na Pogo Hub sa Bamban Tarlac na nadiskubre sa raid kan mga autoridad kan 2024. Ipigtalaan kan Appeals Chamber kan International Criminal Court o ICC sa Nobyembre 28 ang paglatag ng desisyon sa apilan ni dating Presidente Rodrigo Duterte laban sa pagsayuma kan tribunal sa iyang kahagadan para sa interim release. Magiginomduman na kan Setyembre 26 sinayumahan kan ICC Pre-Trial Chamber 1 ang kahagadan ni Duterte na nahahampang sa kasong Crimes Against Humanity dahil ang tanahiling na may posibilidad ining magtakas asin bako supisyente ang humanitarian considerations. Sigun man sa ipinasar na apela kan kampo ni Duterte kan Oktubre 14, ipigduon kan sa iyang defense counsel na si Nicholas Kaufman na daing kakayanan ang dating presidente na magtakas dahil sa edad kaning 80 anyos may namatian asin maluya na ang salud. Ang apila nagahagad sa Appeals Chamber na baliktadon ang desisyon asin tugutan ang tulos na interim release ni Duterte. Nagpahayag nin bilog na suporta ang Federation of Philippine Industries Incorporated sa mga nangyayaring pagbabago sa gabinete sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini kasunod ka naging pagdimitir ka nagkapirang halangkaw na opisyal sa palasyo na imbelto sa mahiwasang issue kan flood control anomalies. Nanumpa na naman sa indang bagong posisyon si Executive Secretary Ralph Recto asin Finance Secretary Frederick Go. Paliwanag kan grupo katuyuhan kan sa indang pagtaonin suporta na mamaintinir ang marambong na ekonomiya kan nasyon sa pagi kan marhay na koordinasyon kan mga ahensya kan gobyerno. Ipigbusol ni Parañaque's 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan ang pagpasar kan House Bill number 5241 na magpapataw ni anom sagkod 12 na taong pagkakakulong asin 500,000 pesos sagkod 2 milyones pesos na multa sa siisay man na magpalakop nin fake news na pwedeng makaafektar sa kaayusan asin seguridad ka nasyon. Sa pagdangog kan House Committee on Public Information, binilugan sarong Technical Working Group para pagbiyoon ng House Bill 5241-2697 asin 10 pang propwesto. Kasabay mandigdian magabat na padusa para sa mga nasa likod kan troll farms, bot networks asin iba pang organisadong kampanya nin disinformation. Patanid ni Yamsuan ang fake news pwedeng gamiton bilang sandata para manipulahon ang publiko asin raoton ang demokratikong proseso lalo na sa paparaning barangay elections kung saan pwedeng maglakop ang AI-generated fake content asin deepfakes. Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa Lado Nacional, kabilugang 57 pidaso na pinagtutubodang tuulang nin tawo ang na-recover sa Taal Lake sa tulong magkakasiblag na search and retrieval operation sa mga nawawarang parabulang. Sigun sa datos ng Department of Justice o DOJ spokesperson Polo Martinez, nakuha ang mga ini ka Nobyembre 6, 17 asin 18. Magiginomduman na nagpuon ang search and retrieval operation kanibulgar ni Julie Dondon Patidongan na dinukot ginadan asin tinapok sa Taal Lake ang sobra sa sanggatos na nawawarang sa bungero. Mientras tanto, sinabi naman kan DOJ na ang mga tulang na ipinasairarom na sa DNA analysis ang wala pang positibong resulta sa DNA sample kan pamilya kan mga biktima. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta sa pangainot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran.
Sa Master Control, si Kuya Nems Flora, si Kuya Jerome Nico Martinez sa IT, sa Megaforce Patrol asin sa pirminidong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings. Couple